Гъалгъади ссар МахӀачкъала. Студиялу микрофонналу чӀа бурана Рианата Саидова. Режиссёрнал пултта чӀа бур Светлана Сайтхусейнова. Буслай буру цӀусса хабарду. Цал путӀану мивлу муния. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председатель Абдусамад ХӀамидов хьуна вукьунни Аьрасатнал шяраваллил хозяйствалул министрнал хъилийчӀу Жамбулат Хатуовлуща. Ленинградлула областьдай тӀиври дуркӀусса «Россия. Созвучие культур» тӀиссивин датирттал культуралул фестивалдани гьуртту хьунни Дагъусттаннал делегациягу. Дуниялул хабарду. Уттивайннай вацай муний гьартарзану усанну. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председатель Абдусамад ХӀамидов хьуна вукьунни Аьрасатнал шяраваллил хозяйствалул министрнал хъилийчӀу Жамбулат Хатуовлущал. Микку халбий хьунни республикалий АПК-ххи чӀунмай баврил паччахӀлугъран какабакӀбаврил масалартту. Ихтилатрав чӀурчӀурдия республикалий хьхьи чӀуннай анаварсса бущирийнай дущив теплицартту баврил, багъру бугьаврилай къямай тӀуди ххяххян баврил шяраваллил хозяйствалул журарду. Ленинградлула областьдай тӀайла дуркӀусса «Россия. Созвучие культур» тӀисса миллатирттал культуралул фестивалдани гьуртту хьунни Санкт-Петербургливсса жула республикалул вакиллугърал зузала МахӀаммад Амаракаевлул кайлушиннаралусса Дагъусттаннаясса делегация. Шамил чинсса миллатирттал культуралул фестиваль тӀайла дуркӀуссар Кингисеппа шагьрулий. Мероприятие дайдирхьунни миллатирттал яндар дявусса инсантувра колоннартту шагьрулувх дачаврийну. Миннавух бия Дагъусттаннал къалтӀуврил ансамбль «Дружба» ва «Имамат». Ленинградлула областьрал губернатор Александр Дрозденкол чӀурчӀурдунни цала областьрай ялапархъанай бущиву 240 миллатирттал инсантал. Ва мероприятие тӀайла дуккаврил мурадну хъанахъиссар буттахъай ирсия дирмур цӀула гангу дурну ухсунив багъагавал Аьрасатнал халкьуннал цашиву цӀакь даву ва буттахъал аьдатру ядаву увкунни губернаторнал. Аьрасатнал Федерациялул паччахӀлугърал Думалул председатель Сергей Нарышкинну угу цала ихтилатрав чӀурчӀурдунни Аьрасатнав ялапархъанай бущибуй 200-лувчусса миллатирттал инсантал. Жула мурадну хъанахъиссар ми миллатирттал мазру ва аьдат-ибадатару хъама-къариртун жула оьрчӀал оьрчӀингу диян даву. Укунсса фестивальдал кумаг буллалиссар чӀири муниву хъунмур какка, маччагъанна чӀансса ва чӀяхху-чӀарувна чӀансса ччаву хъундан ва жува ялапар хъанахъиссакӀану ххира хьун, увкунни Нарышкиннул. Мероприятиялул хӀасиллу дуллай Ленинградлула областьрал губернатор Александр Дрозденкол микку бувсунни ялунчӀимур фестиваль тӀайла дуккан тӀишиву КӀалахӀилул вацӀлув. Медициналул чулахъасса цал чинсса кумаг баврил кьинулун хаз дурну цӀулусаршиву дурччаврил министерстволу чӀасса республикалул профилактикалул медициналул центрданул тӀайла дуккан тӀийдур акция. Радовский бульвар паркравусса майданнай цунацаду инсаннашиву хъяндиссар 61-ттул давление, 61-рду ва цаймигу органну. Дагъусттаннал медициналул академиялул студентурал сихрай каккан мантӀиссар агьалийнан инсаннал цал чинсса кумаг баврил къайдарду. Ва акция тӀайла дуккаврил мурадну хъанахъиссар азарханалия архсса кӀантӀурдай шинбунугай патӀхьурчан инсантувран миннан кумаг бан лахьхьин баву. Шалагу дуниялий цал чинсса медициналул кумаг баврил кьини хьуна дакьлай байбивхьуссар 2009-ммай сентябрьзавул 2-мур хуллун кьини. Мунил сипчат тиштанугу хьуссар ятӀул хачтӀисса суккушиннарал шариктал. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал буржу биттур буллалисса Анатолий Карубовлул кайлушиннарал тӀайла дурккунни цаппарасса хьхьи чӀунсса масалартту халбихӀлахӀисса совещание. Микку хӀазбунни ЦӀунтӀия райондалайсса Мукук шяравун цӀудахӀну хьусса зараллу бухлаган баврил масала. Сочи 2017 тӀисса дуниялул халкьуннал инвестициярттал форумринсса хӀазуршиннарал масала. Назраннай тӀайла дуккан тӀисса культуралул ва спортал фестивальданул программалувун дахханашивуртту ласакъаласаврил масала. Аврил масала ва мукунма цаймигу масалартту. МахӀачкъалалал аэропортрай къуртал хьунни хӀажлинсса инсантал биян баву. ХӀакьинусса кьинзавиллай ххюра рейсрайну биян бавну бур 6000 инсан. Шиккува бусан дукӀусса шинал хӀажлиллавгусси 8550 инсан. Аьмнал Аьрасатнава хӀашинусса шинал 17000 бусурман лавгун бур. ХӀашинусса зунттал шинну баян бувсса шинал 40000 да километра ххуллурдайх бавкьузну бур цӀусса асфальт. Мукун МахӀачкъала-Буйнаксклаващи гъуниб тӀисса ххуллуйх 95 километралих бавкьуну бур асфальт. Бакьин буллай бусса бур цӀусса Гапцах, цӀусса Филя, Тагиркент, Ялама тӀисса шяраваллавунсса ххуллурду. 220 километралих бавкьуну бур асфальт. Дагъусттаннал халкьуннал цашиврул кьинулун хаз бувну Дагъусттан Республикалул миллатирттал политикалул министерстволу чӀа тӀитӀин тӀийбур казакнал центр. Республикалул паччахӀлугърал казакнал центр сакин буссар халкьуннал данивсса арарду цӀакь даву мурадрай ва кӀантӀул казачестволул культура ва аьдат-ибадатру хьхьи чӀуннай даву мурадрай. Вацӏусса идаратӀи тӀуврил мурадну хъанахъиссар казакнал сакин шиннардал чӀарав бацӀаву ва казактурал кадеттурал школардува классру сакинбан кумаг баву. ЦентртӀи тӀлатӀисса шадлугърай гьурттухунтӀи бур Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председателнал заместитель Рамазан Жафаров, Дагъустай Республикалул хӀукуматрал ва БакӀчинал администрациялул улкайлувчинал цалчинмал заместитель Алексей ХӀасанов, Ухсунил территориал округрайсса региондалул бакӀчинал ихтиярташалсса вакил Владимир Деревянко, Дагъустай Республикалул миллатиртӀал политикалул министр Татьяна Гамалей, Къизлар шагьлулул ва Къизлардал ва Тарумаллал райондал бакӀчитал, Тёрские казачестволул вакилтал ва гьамукунма цаймикун. МахӀачкъалалив гӀурус учительницансса гьайкал дакьиннан эта дакьинтӀий дур 2 миллион къуруш арцул. Дакьин даву къурталдантӀий дур сентябрданул ахирданийнан. ХӀакьинусса кьини дайдирхьуну дур мур давринсса хӀадуршинна. Утти кутӀану спортрая. Дагъусттаннай къурталхьунни ва хӀасиллудунни МахӀаммадсалам Ильясович Умахановлул цӀанийсса дуниялул халкьуннал данийсса заккунтай буккаврил турнир. Азния мялчинтӀайла дуклакисса ва турнирдануву Дагъусттаннал спортсментурал ларсунни азния ххира медал. Минну варахра мусил кӀира арцул ва арула чарвитур. Медаллу дакъассагу ххувхьу миннан дуллуссар арцуйнусса бахшишру. КӀилчин муркӀану бувхьун бур Беларуснал спортсментурал. Турнирданий гьурттухьун бувкӀунбия Латвиянавасса, Китайнавасса, Швециянавасса, Эстониянавасса, Израильнавасса ва цаймик дуниялул 12 вилаятрайсса 150 спортсментал. Жу бусарду цӀусса хаварду.